Bismillahirrahmanirrahim. Dapat. Aduh. Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi channelnya Sakatimuna. Hari ini kita berada di pesawahan. Rencananya kita konten mancing belut. Bagaimana keseruannya? Ikuti terus channelnya Sakatimuna. Let's go. Oke teman-teman, kita cari umpannya dulu. Kita pakai cacing tanah. Ini dia. Nah dia teman-teman, kita menemukan lubang yang bagus. Kita coba ada apa tidak. Kita tes. Mudah-mudahan kita dapat. Nah, ada pergerakan. Ayo. Ini lubangnya dalam sekali nih. Tadi mana awal puluna? Kemana siap? Tadi mau subruk naik kaluhur. Kegedugan sih tadi. Salah orang gitu ya. Aduh, jadi merasa bersalah. Oke teman-teman, kita menemukan lubang belut. Mudah-mudahan ada. Kita dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, tarik terus ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat. Aduh. kemana eta, Bos? Mana Kak? Oh, ke tengah. Si anjir. Ya.
Pegawaian. Nah, ini dia hasilnya. Lumayan. Aduh, aduh, aduh. Oke, kita baru dapat poin 1. Lanjutkan. Aduh. Pancingan saya hilang 1 yang tadi kita pakai. Akhirnya kita pakai yang satunya lagi. Aduh, kemana itu? Nah dia teman-teman, kita menemukan lubang lagi. Mudah-mudahan kita dapat lagi. Oke, kita pasang dulu ini cacingnya. Oke. Mantap. Ayo tarik, tarik. Tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat. Nganceng deui. Nah. Aduh. Bisaan dia kok. Kita dapat lagi. Lumayan ukurannya. Segede cingir. Ukurannya beban. Beban keluarga gitu. Beban ukuran oleh babon. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita dapat lagi teman-teman. Nah, ini dia baru nyangkol di nakail. Lumayan segede gini mah untuk belut sawah mah ukurannya. Biang. Mana itu? Oke guys, jubur ke orang ratu. Oke, kita masukkan lagi. Kita baru dapat 3. Ini dia belutnya. Bulan. Itu tadi lah, hesek, tarik ngejel. Serius aat bang? Biasa kalau nggak serius nanti tertusuk alias aja kena curug. Kita coba lagi, mudah-mudahan ada. Bang Keyop. Aya bae lah.
Oke teman-teman, kita cuma dapat 3 ya. Berhubung cuaca udah sore dan kita juga, nah ini kita belutnya cuma dapat 3 ya. Aduh, kecil-kecil giras. Yuhu.